Saluton mia caro amico, kiel fartas saluton al tuta mundo mia caro amico. Nun mi estas en la domo Achehu Sinkilo mia caro amico. Mi justa poralas la multa de domo de mia urbo Achehu mia caro amico, sed la Sinkilo estas plena sama kun la Achehu domo mia caro amico. Sed imagu mia caro amico, bonvolu rigardu mia caro amico. La Sinkilo domo estas tre pli bona mia caro amico. La sama la estas la Padang mia caro amico. Kai la Padang, kai la sama domo kai la Padang mia caro amico. Estas la 5 kilo domo estas la tre pli sama kun la Padang mia caro amico. Pana estas la Sumatro mia caro amico. Estas la iomete sama mia caro amico. Sed imagu en mia urbo Achehu mia caro amico. Estas la multa da domo Achehu la tre pli diferencas mia caro amico. Diferencias que la reple la nela sama mi caro amico. Do vi volas venu kaj la mi volas cercas, mi volas trofas en la YouTube la kial la Achehu 5 kilo domo mi caro amico. Estas la tre pli bela kaj la letre tradicionalo. Estas la en la 5 kilo urbo estas multa la tradicionalo domo mi caro amico. Estas multa. Ancora multa ĉi tie. Poste mia caro amico, poste ĉiuj metane, ĉiuj jare, ĉiuj monato estas multaj da popoloj la havas la bona domo mia caro amico. Do vi volas venu al mia lando mia caro amico, Indonezia lando estas la tre plej multaj da domoj. La ne la sama domo mia caro amico, per esempio mia urbo Achehu ne la sama mia caro amico. Do bonvolu mia caro amico. Se mi havas multa da monon, mi volas vojaĝis la unua lando, per esempio Indonezio, la mi volas vojaĝis en mia urbo Achehu, bonvolu venu mia urbo, ne forgesu foku al mi. Dankon por vidi mia filmon mia caro amico, ne subskribos, ne forgesos. Subskribos mia kanalon mia caro amico. Ĝis la revido. Ĝis.